Padason tayo man nga pagtimpla ti Diyos. Paring makaitad ti anting. Makaitad ti swerte. Nga nga tamabiyag na tan inumok. Ato siguro na pita-pitakan ti taw-tawa na nagdadakpol nga ice ko. Kakasta niyo. Pidot tayo ti ice nga mabalin nga arabi doon nga halo-halo. At ba ice dito nga nabate? Oh. Oh, ice. Ah, nagita ice na yun. Oh. Libre ti pag-ice tayo ti Juan, soft drinks. At timplanak man ti Diyos. Ice nga titida ti tudo kakabsat na pagtimpla tayo ti Diyos. Kitan tayo man no ka, mangtod kanutan anting ko. Be. Oh. Itay ko mang nagdadakkel itay. Won, permi na kon uni ko. Padason tayo man nga pagtimpla ti Diyos. Tay bagada mayat ka no ko baring makaitad ti anting. Makaitad ti swerte. Baling nga pa. Oh. Baling nga pa kanon. Mabalin. Mangitad ka na ti swerte ko. Oh, kabe mo ka dito yun. Oh. Agtempla tayo ti Diyos. Libre ti kwa. Libre ti ice tayo tata. Won. Pwede naman na. Takal day tani oh. Nabugwa natan. Kampay. Oh. Hamad ka siguro nga narugit dahil yung padason tayo ah. Ay naku, pasensyaan dahil hagard nga rupak na madama nakagkarkaras si swimming pool ni nga basit ni Jane eh. Mabantay pugwaan. Pantayo ikan ti Diyos. Tapay ti root na. Pantayo. Nga nga tamabiyag na tan inumok. Kabubutang. Pero kahit ko lang nga matry. Noon niya. Sino ba ti nakaramanti kasuing kakabsat in laok na ti Diyos ti kwa. Ice nga nagaputi tudo. Naimas magayam. Ang muti sa bali nga kwana. Dalang ti babatit nga kwanan. Dati babasit nga kwana. Rugrugit na. Dati kwana ni. Dati nang nangisit na ni oh. Ice ti tudo. Oh. Ang kumalasaan nga dati sa bali nga lasa na ta. Dangarot ti juice na. Okay, yung aramanan ti ice tea kwa. Ice tea. Tudo? Nakakalason. Haan, di. Ay, nalpas na kon. Narunawan ni awanan. Ay, nagalisto marunaw. Alisto marunaw si kayo. Oh, nagta marites man yun, nagkukubrada man nun. Natatakot daw sila. Ayaw daw tikman, natatakot daw. May laso. Wala. Oh, ayan oh.